Konsellu Superiór Ministériu Públiku daudaun ne'e halo hela investigasaun ba kazu pesoál autoridade judisiária ne'ebé mak alega komete asédiu seksuál. Foin lalais ne'e autoridade judisiária balun nia vídeo virál iha média sosiál. Ho kazu ne'e Prokuradór-Jerál Repúblika Nelson de Carvalho hateten, daudaun ne'e Konsellu Superiór Ministériu Públiku halo hela investigasaun. Tanba ne'e daudaun ne'e sei iha férias judisiáriu, nune'e seidauk iha desizaun ruma ba autoridade judisiáriu ne'e. Loos ne'e se juís sira deklara iha Facebook, iha YouTubers ne'ebé mak iha. Klaru ke loos Konsellu atu renova de'it, ne'e. Konsellu halo ona iha reuniaun ona kona-ba kestaun ne'e. Agora iha averiguasaun hela, hala'o hela. Desizaun depois maka ita haree, depois maka Konsellu sei foti. Agora férias judisiáriu ne'e sira la halo servisu. Tanba ne'e agora kestaun agora ne'e férias judisiáriu. Só prokuradór sira ne'ebé maka tama iha faze de turnu mak sira hala'o servisu. Servisu mak só ba kazu sira ne'ebé maka urjente. Antes ne'e jurídiku sosiál fó sai ona kona-ba kronolojia husi akontesimentu ne'e ba públiku, nune'e advogadu ne'ebé reprezenta família sente ofendidu, hodi lamenta ho deklarasaun ne'ebé jurídiku sosiál fó sai, tanba jurídiku sosiál hakat liu prosedimentu legais, no la proteje naran di'ak família sira-nian iha sosiedade. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.